İşte, dostlar, güzel multfilmni seyir ettik ve, elbette ki, güzel böyle mesele köterildi. Men bellesem, aktual bir mesele, bir çoq yıllar devamında da aktual olacaq bu mesele. Amma biz devam eteyik ve balaçıqlar dünyasına dalmağa da devam eteyik ve bugünki musafirimiz bizge bu yönelişte yardım etecek. Nasıldır bir şekilde deseñiz, bunıñ episini subetimiz devamında bileceksiñiz. Elbette ki, sayğılı vatandaşlar, mına raatlıq künleri yaqınlaşa ve olarnı nasıl keçirmek aceba? Biz ise sizge bir tevsiyenen, teklifnen çıqamız. Bizim Dülber kitaphanemizni ziyaret etiñiz. Bazar künü o çalışa ve öz qapılarını sizler içün açmağa azır. Eger de siz afta devamında siziñ vaqtıñız olmay, tamam raatlıq künleri siz öz bilgi seviyesini, bizim qırımtatar medeniyetimiz aqqında malümatını daa çoq ala bilesiñiz. Şimdi biz bu aqta da bizim musafirimiznen subetleşecemiz. Demek, tanış oluñız, studiyamızda Sevile hanum Gafarova, oqucılarğa hızmet kösterüv bölüginiñ yetekçi kitaphanecisi. Selâm aleyküm, Sevile hanım. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Saba şerifiñiz hayırlı olsun. Sağ oluñ, sizge de saba hayır olsun. Sağ oluñız. Sevile hanım, siz bizde birinci kere ve birinci kere bizim ananeviy sualimiz birinci olaraq olacaq. Sabañız aslında neden başlana? O, kitaphaneci olğanı kibi, siziñ sabañız başqa sabalarından farqlanamı? Birinciden, qızlar, men qırımtatarım, onıñ içün sabam anane endi filcan qaveden başlay, bir filcan qaveden. Soñra ise balalarnı mektepke toplayım, qızlarımnı, ve qorantamıznen evden çıqamız ve elbette sevimli işime kelem. Onda ise kitap alemine dalam ve oqumağa da sıra kele. Çoq güzel. Asılında bu güzel zenaatnı siz nasıl seçtiñiz, hatırlaysıñızmı? Bilesiñiz, aslında men zenaatımı seçkende, mektepni bitirgen soñ, qırımtatar tili ve edebiyatı ocası olacam dep öyle bir niyetim bar edi. Bitirdim bizim Qırım devlet sanayı pedagogika universitetini, o vaqıt öyle edi, institut edi. Mektepte çalıştım ve öyle oldı ki, kitaphanege çalışmağa davet ettiler. Aslında, işime kelgende men Kitaphane içinde ne olğanını asıl bilmez edim. Kitaphane. Amma pek meraqlı dünyağa daldım ve iç te peşman etmeyim mına bu saada çalışqanıma. Çoq güzel. Çoq güzel, sağ ol. Sevile hanım, bilemiz ki, al-azırda kitaphanemizde balaçıqlar içün meraqlı bir merkez çalışmaqta. Bu aqta bizge mümkün olsa tarif etiñiz. E, bu merkezimiz mına qısmet olsa sentâbrniñ otuzına aman-aman kelecek bu kün Bir yıl olacaq çalışqanımız. Çoqraqçıq adlı qırımtatar oquv merkezini teşkil ettik. Onıñ bizim müdirimiz Gülnar hanım endi çoq yıllardan, çoq yıllar devamında tüşüne edi ve arzu ete edi böyle bir merkez çalışsın dep. Çünki qırımtatar kitaphanesi bar, kütüphanesi, amma bala kitaphanesi yoq. Onıñ içün biz bu yönelişte de çalışmaq kerek. Kerekmiz dep, işte, böyle bir ğaye keldi ve kitaphane, kitaphanecilernen, işte, menim meslekdeşlerimnen, Gülnar hanım yardımınen böyle bir merkez teşkil ettik. Bu merkezniñ ğayesi nede? Bu oquv programması degil, biz ocalar degilmiz, amma balalarnı meraqlandırmaq, güzelden-güzel edebiyatımız bar. Güzelden-güzel tilimiz bar. Ve mına bu saada ocalarğa, ana-babalarğa bir yardımcı olmaq istedik. Balalar keleler, biz olarnen çeşit mevzularda subetleşemiz, ana tilinde masallar oquymız, folklor olsun, bizim yazıcılarımız bar, bala yazıcılarımız bar. Cenkten evel yazğan avtorlarımız bar, onıñ içün müelliflerimiz, onıñ içün olarnı köstermek, olarnen çalışmaq, olarnıñ portretlerini, resimlerini körsetmek, balalar bir yerde körseler, aha, bu böyle bir yazıcı, bu böyle bir yazıcı dep adlarını bilsinler. Ondan da ğayrı, böyle bir, nasıl deyim, kukolnıy spektakl, qoqla sanalaştırmalarını yapamız ve Birinci masalımız. Biz onı ettik. Bu Neçün tavuq ve horaz bir kümeste yaşaylar degen qırımtatar halq masalını sanalaştırdıq. Bu böyle bir şirma yaptıq, oyuncaqlarımıznı keliştirip taptıq, milliy urba kiyip, qıyafetini kiyip, işte balalarğa böyle bir masal ayttıq. Ve bu masal tek böyle bir balalar kelip zriteller kibi oturmadı, olar kenardan baqmadılar, olarğa sualler berildi, sen nasıl tüşünesiñ, Bu, bu qoraz şimdi özüni nasıl alıp baracaq, yahşı yaptımı, yaman yaptımı, böyle bir subetleşme oldı o balalarnıñ arasında ve olar bu sanalaştırmada iştirak ettiler. O, belki de, öyle daqqalar oldı, bu balalar özleri bir yañı masal başladılar öz-özüne uydurmağa. Böyle bir oynaymız, öyle balalar bar, pek güzel yırlaylar, oynaylar, olar özlerini açalar. Elbette, bu kitap, kitaplar arasında, bu müitte ve mına balalarnı balalıqtan, yaşlıqtan ögretsek, ebet, internet bu böyle bir bütün ciannı endi qaplap aldı, amma kene de kitap, bu kitap. Onda olğan terbiye bam-başqa ola. Balalar oqumaq kerekler, olar başqa tüşüneler, çünki Kene de bu soñsuz resimler, programmalar, bu internet o qadar bermez, kitap bergeni kibi. Elbette, ana tilinde oquğan kitaplar, olarnıñ fikiri de bam-başqa ola. Ve bilesiz, böyle bir, böyle bir daa bir yardım kibi bir nemiz bar. Çoqusı anaçıqlar kele, yaş qızlar, ilimge, ilimnen oğraşqan soyları. Öyle künler ola, balalarını qaldırmağa Adam yanlarına yoq, balaçıqlarnıñ yanına alalar. Ve mına bu vaqıtta da biz olarğa yardım etemiz, çünki köşemiz bar. O köşede balalar içün em masaçıqları bar, em oyuncaqları bar. Mına anası meşğul olğan vaqıtta biz de o balaçıqnen çalışamız, latomız bar, çeşit türlü qırımtatar tilinen bağlı oyuncaqlar bar, biz olarnı ögretemiz. Olarnen beraber güzel-güzel vaqıt keçiremiz. Maşallah, çoq sağ oluñız. Qaç yaşından başlap balaçıqlar sizge keleler? Sıñırlımı bu yaşlar? Ne qadar balaçıqlar bar? Bilesiz, böyle bir, endi bayağı bala kele. Öyle konkret bir raqam mende yoq, nasıl aytayım sizge, bile-bile keleler. Yigirmiden çoq bala endi kele bizge. Ve bu bala bağçası. Balaları ve başlanğıç mektep esasen öyle keleler, öyle balaçıqlar. Ve çalışamız ve Alla qısmet etse, mına bu kün, bazar künü bizde, Allağa şükür, mına yañı milliy sınıflar açıla ve Aqmescitteki 37-nci mektepniñ birinci ve dördünci milliy sınıflarınıñ talebeleri kelecek ve öyle bir programma olacaq, Men ana tilimde şiir aytam. Demek, biz balalarnen, olar bilgenini aytacaqlar. Soñ biz avtorlarnen tanışacamız ve mına şimdi sizde multik olıp keçti. Biz de böyle bir ana tilinde böyle bir dinamik pauzalarnı yapqanda balalar böyle ana tilinde multfilmlerni de seyir ete. Begeneler. Öyle ola ki, atta ana-babalar aytalar, Bilesiz, biz de ögrenip ketemiz. Demek, bu yahşı bir iş yapamız. Sevilâ hanım, baqıñız, endi balaçıqlar siziñ asılında kitaphaneñizge qatnaylar, böyle büyük insanlar da qatnaylar ve aslında bala edebiyatından eñ rağbetli kitap ya da eser nasıl, siz böyle reytingini yapasıñızmı özüñizge? Bilesiz, er vaqıt birinciden kelgen soñ Böyle eñ belli ne kitabnı er kes Asan Çergiyevni bile. Amma Asan Çergi, nu, çünki bu şiirlernen ösemiz, da, bu tavda, çölde yaşayım, onı asıl da çoqusı balalar bir qartanaları, qartbabaları aytqan şiirler dep sayalar, öyle soyları da bar. Amma çoqusı Asan Çergiyevni bile. Amma ondan da ğayrı pek çoq yazıcılarımız bar ve mına biz bu alemni olarğa açamız. Tek bu, baqıñız, balalar, Nuzet Ümerov bar, baqıñız, daa birevleri bar. Demek, böyle bir olarıñ bu bilgilerin arttıramız. Sevilâ hanım, mına siz ayttıñız, qısmet olsa, sentâbr 30 künü doğğan künüñiz olacaq, bir yılını tolduracaqsıñız. Bir de bir merasim planlaştıra ya da nasıl doğğan kününi qayd etecesiñiz? Bilesiz, biz, biz er bazar künü Toplaşamız balalarnen ve mına bu bazar künü qısmet olsa 25-nci. Sentâbr künü işte bayram kibi keçirecekmiz. Ve bilesiz, mına aytmadım, balalar kele ve tek oquv zalında keçe da, bu oquv zalınıñ hadimleri yapa deyler. Amma bütün kitaphaneniñ hadimleri qol tuta. Meselâ, bibliografik bölügimiz, olar bu kitaplarnıñ bütün er şey bileler olar ve bizge yardım eteler balalar içün. Meselâ, bir bu şiirlernen zakladkaçıqlar kitaplarına yapalar. Ya da, meselâ, bizim tapmacalarımıznı yazalar ve kenarçığına qatlap resimin saqlaylar. Böyle bir çeşit-çeşit böyle qullanmalar yapalar balalar içün. Ve kelgen balalar boş ketmeyler. Demek, ille bir soñ öyle künler ola, ev vazifesini de berem. Ev vazifesini berem, olar kelip şiirler aytalar ya da bir şeyler özleri tapıp bizge aytalar. Sevile hanım, mına, siz ayttıñız, bazar künü, eger de bizni şimdi seyir etken bizim analarımız kelmege isterdiler, ne vaqıt? Er bazar künü, doğrumı? Er bazar künü biz saat on birde bu, işte, işlerimizni alıp baramız, başlana bizim Çoqraqçıq merkeziniñ işi, amma bu sefer biz saat birde yapacamız. Bu bir kere bir istisna olıp, saat birge buyurıñız, bizim balaçıqlar öz bilgenini biz paylaşırlar ve ocaları ögretkenleri, ana-babalar kelecekler ve ondan da ğayrı mubarek Qurban bayramımız keçti ve balaçıqlar bu bayramğa da azırlanıp bayağı bir şeyler ögrengen ediler. Böyle bir stihotvornıy marafon kibi, şiir marafonı kibi böyle bir şey olacaq, Alla qısmet etse. Güzel, çoq güzel. Ve yazıp, Alla qısmet etse, kitaphanemizniñ saytına videosını da yerleştirerik, Alla qısmet etse. Ya saytıñız, siz ayttıñız ki, şimdi söz sırası, saytıñızğa yükleycesiñiz. Ya balaçıqlar, Çoqraqçıq merkeziniñ saytı barmı? Yoq, daa onı. Daa yoqtır. Böyle bir kitaphaneniñ saytı bar ve er şey anda. Saytımızğa ancaq bar bala saifesi. O bala saifesinde em masallarımız bar, em çeşit türlü oyunlar teklif etile balalarğa. Ondan da ğayrı origami bir podelkalar, işte, bunı yapalar balalar, olarnıñ işte shemaları, çeşit türlü malümatlar bar. Onıñ içün Alla qısmet etse, mına planımız bar, bir Söyle mana hartana degen şeyni da yapmağa isteymiz, bitaları yazıp, balalarğa masal aytqanların öyle bir audio yazmaq ve körsetmek. Çünki çoqusı bitalarımız bar, olarnı da, olarnıñ bilgilerini de çıqarmaq kerekmiz bu balalar içün. Söyle, nu, mına Adile ayrı sayt aqqında ayttı. Mende ise başqa sualim bar. Mına siz ayttıñız, afsus ki, bizim bala kitaphanemiz yoq. Planlarıñızda böylemi barmı? Şimdi biz, siz Gasprinskiy kitaphaneniñ esasında çalışasıñız. Belki de, yaqınlarda böyle planlarıñız bar, ayrı balaçıqlar içün kitaphaneni yapmaq? Bilesiz, öyle Planlar ebet bar. Ebet de, halqımıznıñ öyle bir bala kitaphanesi olsa, bu pek yahşı olur edi. Çünki olar yaşlıqtan alışıp, endi büyügen soñ, endi büyükler içün kitaphanege kirseler, bam-başqa bir terbiya olacaq. Olar, öyle balalar bar, yazıq ki, em balalar degil, Aslı da kitaphanede nasıl özüni alıp barmağa, nasıl, ne anda qıdırmağa, nasıl malümat tapmağa, müitini bilmeyler. Ve elbette bu büyükten büyük bir terbiye olacaq. Milliy kitaphane balalar içün çalışsa, bu balaban bir iş olacaq. Amma biz şimdi tırışamız, bu bizim Çoqraqçıq merkezini daa güzel işlemege, daa güzel çoq balalarnı celp etmege ve bu yönelişte, işte, nasıl deyim, azçıq ögge ketmege. Onıñ içün Alla qısmet etse, bu işni becersek, endi, inşalla, Alla yardımcı olsun. Alla yardımcı olsun. Ve çoqraçıq bu birinci ve böyle, men bilesem, müim adımdır. Büyük adım. Büyük adımdır ve böyle büyük adımlar daa çoq olsun. Ve, elbette ki, teessüf ki, vaqtımız soñuna kelmekte ve tileklerniñ vaqıtı keldi. Şimdi sizde böyle fırsat bar. Bir de bir tilekleriñiz olsa bizim seyircilerimizge, siz şimdi fırsatnen faydalanıp bere bilirsiñiz. Endi böyle bir global bir tileklerim olmaycaq. Er sabañız tebessümnen başlasın, qorantalarıñızda bereket ve sağlıq olsun, er keziñ balaları sağ-selâmet olıp quvandırsın, Vatanımızda tınçlıq olsun, birlik olsun. Çoq sağ Cümlenen oluñız. beraber işte böyle Qırımımızda yaşap. gülleyik. Allah İnşallah. razı Çoq olsun. sağ Çoq oluñız sağ yapqan oluñız, işiñiz içün. Bütün işleriñizge sizge muvafaqiyetler tileyik ve elbet ki, fırsatnen faydalanıp, siziñ merkeziñizni doğğan künnen de hayırlayıq. Sağ oluñız, sağ oluñız. Buyurıñız, sizni bekleymiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, dostlar, devam eteyik ve endi nevbetteki rubrikamıznıñ vaqıtı keldi. O, sizni sabırsızlıqnen bekley ve men bellesem, endi seyir etmege davet etemiz. Buyurıñız.